Uani inimi Immanuel A. Petersenip qalipagaanik taamaallaat assiliaqarpoq. Immanuel A. Petersen Kalaallit Nunaannik qalipaasorsuartut taaneqartarpoq. 1920-kkut 1940-kkullu akornanni arlaleriaqaluni Kalaallit Nunaannukartarsimalluni. Kalaallit Nunaannik qalipaasorsuit tassaapput eqqumiitsuliortut Kalaallit Nunaannukariarlutik takusaminnik qalipaasartut. Immanuel A. Petersen Kalaallit Nunaannik qalipakkani atorlugit atuakkiorusussimavoq. Kalaallit Nunaat itsarnisaq takutikkusussimavaa nammineq oqartarneratut inuiassuit piorsalersut takutinnagit. Immanuel A. Petersen Kalaallit Nunaannik kusassaalluni qalipaaleruttornerata nalaani assiliisartoq inuusuttoq Jette Bang assiliivini nassarlugu angalaarpoq. Kalaallit Nunaallu allarluinnaq 1930-kkunni takutillugu. Taakku saniatigut aamma qalipaatilimmik filmiliorpoq. Immanuel A. Petersenip qalipakkat 2000-it sinnillit qalipassimavai arlallillu uteqqiallutik. Soorlu seqineq tarrilersoq aamma qimussit qaqqat akornanni ingerlasut. Immanuel A. Petersenip itinerusumik isumassarsiorluni qalipakkani paasisassarsiorfiginiarlugit imaluunniit qalipaatinik misileraaniarluni uteqqiattunik qalipaasarsimanngilaq. Taamaattorli inniminniinerit tunisinissarlu eqqarsaatigalugit uteqqiasarsimalluni. Qalipakkani arlalippassuit assigiiaaqqissaarlugit qalipattarsimavai. Suliamini ataasiakkaani qalipakkani qalipaatillu misileraatigisimavai. Siullermik titartagaani qalipagaaniluunniit tassa skitsiliaani inuit kinaassusaat qanorlu ittuuneri ersarilluinnarput. Qalipagaanili inuit arlallit assigiissaartuupput, assersuutigalugu arnaq qilertilik qalipagaani arlalinni takuneqarsinnaasoq. Skitsit Kalaallit Nunaanni angalanermini pingaarnertut suliarisarsimavai. Akerlianillu qalipakkanik Danmarkimi qalipaasarfimmini qalipassimallugit. Kalaallit Nunaannut ungasissorujussuarmiittumut immaqa angerlarsimaserfigalugu eqqaakulunnartillugit aliannaarsaatitullu suliaralugit.